အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ2022ခုနှစ်ရဲ့နောက်ဆုံးသောလဖြစ်တဲ့ဒီစင်ဘာလမှာတော့ဝမ်ချမ်ပီယံရှစ်ဟာပြိုင်သက်တွေလောကထင်မှတ်မှားတဲ့တွဲဆိုင်တွေကိုပြိုင်သက်တွေကိုမကြမီချိန်တွင်းမှာချပြသွားတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကတော့မင်တဲဝိတ်တန်ရဲ့လိုက်ဟေဗီဝိတ်တန်တို့ရဲ့2022ရဲ့ရိုင်းနီယာဒီရိုက်တာနဲ့ဂျာမီယာဟေဗီဝိတ်တန်ရဲ့ချမ်ပီယံအနာတိုလီမာလီခင်တို့ထုတ်သက်မဲ့လိုက
Rainier director ye light heavyweight dagabago sinkwa totam up yabare. Rainier ha fighter did do tide shame a dula lane webya be now tala jamabe now tap yang that they do yashigate up yabare. Malikene Rainier knows aloha when chem yeshella alma show when jong de tajim shide fight dog only pita jaw. Dibweha throw no jama pian say move yetayon damagabe pig that we jamale a 2 year ban sani bare. ကျိတ်တဲ့ဂျီတိုကရောရိုင်းနီယာနဲ့အနာတိုလီမာလီခင်တို့ထိတ်တိုက်တွေ့ဆုံပဲလိုက်ဟဲဘီဝိတ်တန်ချန်ပီယံကပတ်လူပွဲမှာဘသူကအနိုင်ရလက်ကိုရရှိအောင်ပုံဖော်သွားနိုင်မလဲဆိုတာကိုမန့်ပေါ့မှာလွတ်လပ်စွာဝင်ရောက်ဆွေးနွေးသုံးသပ်ပေးကြပါဦးခင်ဗျာဝမ်ချမ်ပီယံရှစ်ဟာလွန်ခဲ့တဲ့မက်ချ်လာ6ရက်နေ့ကဘရာဇီးဘီဂျေဂျေကစားသမားတူဖြစ်တဲ့အမေရိကန်နိုင်ငံသားမိုက်ကီမူဆာမက
ne champion su re ko yashi tha ge de lu nge fighter du le phit par de musa messi ha tu ye profession ne ka sa da ma bwa prathama song ne ma black belt world championship champion kabat ne ko sukhu nai ne 4 yaw myaw american phit la ge par de tu ha naw ne ma ai su ko that mat sukhu nai ge bi kabat ne champion ne chain sukhu nai ne tu de daw american fighter du phit la ge par de Mickey ha wan championship ye featherweight dan le aw ma thot tat ma phit da chaung chanaw lo myama sbe aw awla asan ye nyin ngai le tu phit de martin ngu yin ye pyaing bae phit la nai ma de saung di ji be de twae jesus tin ma de